Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di minggunta sadari on i ma Minggu Exaudi. Hujaha ma sian 2 Samuel bindu 22 ayat 1 sahat ro di ayat 7. 2 Samuel bindu 22 ayat 1 sahat ro di ayat 7, songon on ma didok, tangihon hamu ma. Dung i dihatahon si Daud ma tu Jahowa angka hata ni ende on. Di ari dung na pinalua ni Jahowa ibana sian tangan ni saluhut musuna dohot sian tangan ni si Saul, ninna ma: Jahowa do dolok batu di ahu dohot haporusanku, jala sipalua ahu. Debata do partanobatoanku, marhaposan tu Ibana do ahu, lombulombungku dohot tanduk ni partuaonku, parondingondinganku dohot haporusanku, sai partumpak di ahu. Ibana palua ahu sian uhum gogo. Sai hupajoujou do Jahowa na tama sipujion i, jadi malua ma ahu sian angka musungku. Nunga pola dihaliangi angka ombak ni hamatean ahu, angka sunge ni hajahaton manonggoti ahu. Nunga pola dihaliangi angka rante ni banua toru ahu, dilungkupi angka jorgong ni hamatean i ahu. Jadi di na targogoti ahu, hujou do Jahowa, jala hupangiar anggungku tu Debatangku. Jadi ditangihon Ibana soarangki sian jorona, jala tolhas anggukki tu pinggolna. I ma sahatna. Hamu angka dongan, manang na boha pe, porlu do adong rujiruji manang evaluasi di pardalanan ni ngolu on. Boi do ipatupahon secara pribadi, boi do ipatupahon secara keluarga, manang di angka pardalanan ni angka punguan pe. Asa marhite rujiruji i boi tabereng i dia do parpeakta. Marhite rujiruji i boi berengonta nang songon i boha pardalanan tu jolo. Alana marhite rujiruji i, evaluasi na tapatupa i, tatanda ma ise hita. Santabi, nga godang jolma ndang boi mananda ise do ibana sasintongna. Alani marhite evaluasi na tapatupa boi ma tandaonta ise hita singkop. Alana ganup jolma adong do hahurangan, adong halobianna. Marhite rujiruji i jumpang ma panandaon na tangkas ise ahu, dohot hagaleon hahurangan na huula, jala boi jumpang dia do halobian na jumpang di diringku. Apalagi bagi orang muda, saya harus katakan ini sangat perlu. Perjalananmu masih panjang, kenali dirimu. Tanda hagaleon dohot hahuranganmu asa boi benahanmu i tu jolo. Jala dohononku do halak na mampu mengevaluasi dirinya dengan baik, i do halak na memiliki motivasi, memiliki semangat, dohot harapan-harapan baru yang harus dibangun ke depan. Tarbayangkon hamu do naeng molo ganup rumah tangga boi patupahon i. Boasa nga pe adong na pasoal. Saya jamin rumah tangga itu akan menjadi rumah tangga yang berjalan dalam kualitas damai sejahtera yang baik. I ma na parjolo, marhite rujiruji pe tandaonta ma na ise Debata i bagasan ngolunta. Santabi, dohononku do tu hita, olo do marugamo hita, alai ndang tatanda ise Tuhan i di bagasan ngolunta siganup ari. Marhite i ma tangkas berengonku, Ho do Debata na mamasumasu ngolungku. Ho do Debata na manarihon rumah tangga on. Engkaulah Tuhan yang menciptakan dan memelihara hidup saya selama ini. Alani di halak na mananda dohot Debata dohot tangkas, na mananda Debata na mangaramoti ibana, dohononna ma, ndang adong na boi hupatupa di bagasan ngolungkon laho patuduhon pangaramotionmu di bagasan ngolungku. Halak na mananda Debata ndang sanga be i arogan. Halak na mananda Debata ndang sanga be i sombong di bagasan ngoluna. Apapun capaian-capaian yang dia hadapi di dalam hidupnya, dia akan selalu merasa, ndang ala ni gogongku i, ndang ala ni pambahenanku non i, alai tung ala ni panarihonon ni Debata do i bagasan ngolungku. Jala hudok ma, halak na patupa evaluasi dohot tangkas do di bagasan ngoluna, ndang hea i merasa benar. Adong pe na niula ni ibana, adong pe haburjuon na niulana, ndang mambaen ibana i tumingkos sian donganna. Tapi dia akan selalu merasa, "Saya ini hanyalah orang berdosa. Orang berdosa yang dikasihani Tuhan." Ai upa tinuhor ni dosa do. Ai hamatean i hian nama jambarta. Ndang adong na boi ise pe taho patingkoshon dirina di adopan ni Debata. Alai holong ni roha ni Debata i yang berlimpah itulah yang menguatkan kita dalam segala hal. Bereng hamuna, halak na mengevaluasi diri, itanda dirina, itanda Debata na nihaporseaonna, jala na patoluhon, halak na mengevaluasi diri do tangkas mandok mauliate di bagasan ngoluna. Molo ndang barani halak mulak tu dirina, mananda dirina, mananda Debata, maol do i mandok mauliate di manang aha pe taho na niadopanna di bagasan ngoluna. Ai ndang adong jolma na so adong parsoalanna. Ndang adong jolma na so adong na nihangaluthonna. Ndang adong jolma na so adong benturan-benturan di bagasan ngoluna. Alai molo tangkas do i mengevaluasi diri, dohononna ma, mauliate ma Tuhan. Di sude angka pardalanan ni ngolu na huadopi on, tung asi ni roham sambing do i saluhutna. Amen. Olat ni on pe sabotulna jamitangku nga sae be. Ai holan i do na naeng caritahonon ni turpuk on. Bereng hamuna ma turpuk on sabotulna ini adalah evaluasi diri. Pardalanan ni seorang Daud di bagasan pardalanan ni ngoluna. Boi dohonon, hira i ujung ni ngoluna i na maraon, hundul-hundul ma ibana i jabuna. Dungkon i na hundul-hundul i ibana, itatap ibana ma tu pudi. Jala di tingki na ditatap ibana i tu pudi, songon dia Debata mamasu-masu ibana, isurathon ibana ma endena on, gabe ende puji-pujian on tu Debata. Taboto do ise si Daud. Dia hanyalah seorang gembala, datang dari keluarga yang sederhana, ngoluna torus do di padang gembalaan. Alai ingot hamuna ma, sian ngolu na songon parmahan i do ibana dijou Debata, dipabangkit Debata marhite si Samuel gabe raja. Alani i bayangkon ibana ma, ai ise ma au na jolo? Holan parmahan do au. Alai boi huingani habangsa huaso na songon on. Hulala di bagasan pangaramotion na songon i, panatapan na songon i, boi do hita tong. Ise ma ho huroha na jolo? Ise ma ho huroha di bagasan ngolum on? Tapi lihat sampai hari ini, Tuhan itu begitu luar biasa memberkati hidupmu. I do na tubu di seorang Daud. Itatap ibana i sudena. Dungkon i dibereng ibana ma muse. Ndang holan huaso habangsaonna i. Ibereng ibana ma boha Debata mangaramoti ibana maradophon nasa musuna. Begitu dia diangkat Samuel oleh Tuhan melalui Samuel menjadi raja, intor hansit do roha ni si Saul. Alai bereng hamuna ma, Saul mengejar dia, alai torus do pangaramotion ni Debata dihatindangkon ibana, holan i do Debata na paluahon ibana. Ndang adong na asing. Boi do hatop bunuon ibana si Saul. Alai bereng hamuna ma, ala dirajumi ibana, pangaramotion ni Debata itu pun tidak dia lakukan. Alai memang laos bangso i do tong pamohop-mohophon. Ai marende ma angka parompuan antong sian tonga-tonga ni bangso i. Si Saul mengalahkan beribu-ribu musuh, tapi Daud mengalahkan berlaksa-laksa. Inna ma muse. Ai kan on do i bagasan ngolu on, olo do nang ni sadaran laos jolma pamohop-mohophon. Jolma mambaen panas. Alai bereng hamuna ma sikap seorang Daud. Ndang ala ni au non i, ndang ala ni hebathu non i, dia tidak menjadi arogan, dia tidak menjadi sombong. Alai diparhatutu ibana do, semuanya itu juga adalah karena kuasa Allah. Baik. Italuhon ibana Moab. Italuhon ibana Filistin. Bangsa yang sangat besar pada saat itu dan memiliki kekuatan persenjataan yang kuat. Italuhon ibana si Goliat. Debata do marporang rap dohot ahu. Ndang au non i. Sahat tu dosana i. Ketika dia mengambil Betsyeba istrinya. Diuhum Debata ibana, alai dihatindangkon ibana do asi ni roha ni Debata. Ai bereng hamuna, naeng dohononku songon on. Boha boi do ho songon i terbuka tu adopan ni Debata? I do jo unang pola sai tajangjangi jo ngolu on manang aha. Mulak jo ho tu dirim. Boha? Molo adong arta, molo adong sinamot, molo adong jabatan, molo adong huaso nuaeng di ho. Boha, boi do dohononmu? Ndang ala ni ahu non i, tung so pantas do ahu manjalo manang aha i bagasan ngolungkon, so ala ni Debata. Tung dohononku do tu Debata, di angka pardosaonki asi ni rohana do na patuk ahu. Di dalam dosanya pun dia bisa terbuka. Boha tu angka amanta ma jo sinungkun on, ala amanta do umgodang di luar an. Boha? Barani do ho mangakui hahuranganmi tu Debata i jolo ni inanta? Ah, unang baba pandita nami, pailahon do annon i. Hohom-hohom ma huakui. Nggak ada masalah. Asal ma olo ho mangakui. Jala hudok ma, diruji-ruji na songon i do boi lam tangkas tatanda, tabenahi ngolu on. I do umbahen na seharusna, molo barani do hita mengevaluasi diri sahat tu titik na songon i, dohononta ma, Tuhan, tidak ada satu hal apapun yang bisa saya nikmati dalam kehidupan saya sekarang kalau bukan karena anugerah Tuhan. Toho do? Ai boi hamu nangkin songon on hebatna na marende i, songon on muse godang ni punguanmuna on. Ai tung so irimpu hamu, i disi ma nian ketuana, ndang na laho ketua isi. Alai godang naeng dohonon ni Debata marhite punguan Ama Sola Gratia on. I do te goarna? Isi do. I ngolu siganup ari pe tarajumi ma. Ate angka koor ompung boru on. Ah, memang anggo mambaen goar ni punguan koor jago do hita. Sahat ma muse punguan koor ompung boru. Husungkun panditanta, naung ompung boru do i sude. Anu nga rata-rata be ompung boru non i. Atik pe adong dope na paima-imahon tong, ninna ibana songon i bagasan. Alai manang na dia pe bereng hamuna ma. Nga ompung boru tung songon boru Samaria i. Na tongtong uasan di aek hangoluan i. Ai kan i do. Ai aha huroha sidohonon? Sugari do ingkon halak on nuaeng ni on angka ompung boru on. Ai piga taon nai be huroha? Ai tong na paima-imahon. Ai kan i do. Ai molo didok halak on 20 taon nai ninna. Ai tu dia ma jaloonmu 20 taon, alai ndang boi be ho mardalan tu luar. Ate ndang i. Alani i semangat inspirasi ma i. Molo barani ho mulak tu dirim. Bagi orang muda, keluarga muda juga saya harus bilang. Di tengah-tengah usiamu masih produktif sekarang ini, ingatlah evaluasi diri yang seperti ini. Jangan gampang kamu tersandung dengan apa yang sudah kamu raih hari ini. Toho do nga umjago ho sian amongmu. Alai unang gabe ho sitangi-tangihonon ni amongmu be nuaeng. Bapak itu harus belajar. Masa bapak itu sudah habis, ninna ma tu amongna tong ama. Toho do anak hasian, nga jumago ho nuaeng sian amongmi. Alai ingot ma, ngolumi parbue ni tangiang ni amongmu on dope i. Amen. Itulah, jangan sombong, kawan. Mari kita terus berharap. Tidak ada apa-apa yang bisa kita andalkan di dunia ini. Semuanya itu hanya karena anugerah Allah. Amen. Alani i dia ma siulaonta molo songon i? Hombar tu goar ni minggunta sadari on, Exaudi. Dohot tema minggunta, ditangihon Jahowa do soara ni bangsona. Alani i na parjolo, Jahowa do dolok batu dohot haporusanku. Ingot da, aha pe na masa dok. Jahowa do dolok batu dohot haporusanku. Tiop i tangkas. Dalam bahasa Indonesia, Allah adalah gunung batu dan tempat perlindungan bagiku. Saonari ingot ma jo parsoalanmi. Huboto na godangan i. Amen. Di tonga-tonga ni penderitaan, kesulitan, na mohop i dok ma, Allah adalah gunung batu dan tempat perlindungan bagiku. Ba jujur be ma hita ba. Adong jolma na so parsoalanna? Na mora jong pe adong do parsoalanna, na pogos jong pe tong do adong parsoalanna. Na marjabatan pe adong do parsoalanna, na menganggur pe tong do godang parsoalanna. Ai hurang tingki on modom ibana. Asa bereng hamuna. Na burju marminggu adong do parsoalanna? Adong. Ba on pe koor Anugerah on. Atik pe marlapak-lapak soara ni alai na marende i. Anggo parungkilon sian bohimi huida iboan ho dope sude tuson i. Lapatanna nggak ada yang bisa mengelak dari setiap persoalan i. Alai holan on, ate, par-song leader on. Au nang jo handphone mi tio, bereng jo au. Kamu menyanyi song leader sekarang. Apakah ada pergumulanmu? Ada, minimal tidak bisa tidak megang handphone. Kan itu pergumulan juga itu. Hanya saja, apa yang membedakan? Saya harus katakan, ingkon marasing do cara ni halak na porsea mangadopi sitaononna dohot na so mananda Debata. Sekali lagi saya bilang, ingkon marasing do parsola gratia mangadopi parsoalan dohot na so parsola gratia. Ai goar pe nga sola gratia, tuan nami. Hanya anugerah Allah. Ndang i do? Beda tu holan na goar da bah. Unang songon goar di alahan mangatur inna, siaturon torus. Si Tulus inna marpeolan torus. On sola gratia, holan anugerah inna, hape sia-sia torus. Ini harus mengumandangkan jati diri yang baru bagi kita. Alani do molo hudok, Debata do gunung batu di au, Debata itu adalah Allah perlindungan bagi saya, ndang holan di hata i. Ingkon sahat do itu kenyataan hidup. Apapun yang terjadi di tengah-tengah kehidupanmu, Dialah gunung batu, benteng pertahanan bagimu. Boasa haluar istilah gunung batu? Dalam kisah-kisah di Perjanjian Lama ma jo hudok, tabereng ma. Kekuatan kota itu sangat ditentukan oleh tembok-tembok batu yang mengelilingi kota i. Molo i huta nami na baru on i Laguboti, i do na morok nuaeng. Anggo na mengelilingi kota, huta i Laguboti na baru on, bulu do. Unang gopera huta songon i ate, bulu ibaen. Ala na jolo anggo parpurangan do tong. Huta tu huta, luat tu luat. Jadi melindungi satu kampung, molo di huta nami sian bambu ma. Ndang hot adong gopera sian tano ibaen, buti, dohot macam-macam. Alai anggo dison sian batu ma. I do umbahen na kekuatan batu, kekuatan tembok, itulah menjadi simbol perlindungan bagi seisi kota. I ma jo molo pengelilingi ni kota. Baru na paduahon, karena di sana adalah konteks padang gurun, di tonga-tonga ni padang gurun pe, orang yang berlindung di bawah batu-batu yang kuat, tembok-tembok yang kuatlah yang bisa terbebas dari dahsyatnya padang gurun. Jadi baen hamuna ma, on do ianalogihon ibana. Kalau tembok batu itu bisa memberikan jaminan keamanan bagi penduduk kota dan bagi orang di padang gurun, yang katibana ma on, lobi sian i ma Debatangki. Alani, banyak hal yang bisa kamu andalkan dalam dunia ini. Tapi saya katakan melalui firman ini, itu adalah terbatas. Ingkon sahat do hita tu pandok ni pemazmur on. Allah adalah gunung batu, tembok pertahanan, batu perlindungan bagi saya dalam segala hal. Ampe angka inang amang nuaeng. Ingot ma, molo songon i gogo ni batu i boi melindungi, gumogo sian i ma Tuhan i boi mangondingi ho sian nasa parmaraan. Ai bereng hamu hata-hata ni endenta i, godang ni angka parmaraan na boi mangonggop hita i bagasan ngolu on. Hujaha jo hita epistelta i nangkiningan da. 1 Petrus 5 ayat 8 na i. Torang ma rohamuna. Dungo ma hamu. Na maotaot do alomuna sibolis i. Songon babiat na marauang mangalului sibondutonna. Tidak ada yang terbebas dari situ. Iblis itu adalah iblis yang terus mengintip saudara. Mau menjebak saudara, mau mengalahkan kehidupanmu. Lalu dia akan menyergap, baru mambondut ho sian i sude. Yang bisa menghindari kita dari situ adalah Tuhan adalah gunung batu bagi kehidupan kita. Taboto do ra lagu i, Kidung Jemaat i ate. Kidung Jemaat 37A, Batu Karang yang Teguh. Itu adalah lagu yang diciptakan oleh seorang Augustus M. Toplady. Toplady ini adalah seorang yang Baru berusia 6 bulan ditinggalkan ayah kandungnya. Jadi holan omakna do donganna torus di bagasan ngoluna. Alai ndang na pola na religius omakna. Ibana do torus na manangko-nangko laho mambege barita na uli i. Di sada tingki mardalani ma ibana tu sada huta di Inggris. Lalu datanglah badai besar. Ilulu ibana ma batu na boi parlindunganna, gua pada saat itu. Ibereng ibana ma terjangan badai i, ipareso ibana dirina na dao sian Debata, na gok dosa ibana, ndang adong na boi mangurupi ibana, gabe disurathon ibana ma Kidung Jemaat i. Batu karang yang teguh, Kau tempatku berteduh. Karena dosaku berat dan kuasanya menyesak, oh, bersihkanlah diriku oleh darah lambung-Mu. Bereng hamu? I situasi, jala memang i do partingkian. Olo do dungkon terdesak, olo do dungkon hapit, olo do dungkon ndang tardok be manang aha. Sai tor hirasa niba ma, ago Tuhan, mauliate ma. Terima kasih Engkau Tuhan ada di samping saya menghadapi semua hal yang saya hadapi itu. I ma nangkin hata ni endemuna i. Hatam do sinjata di ahu, hatam ma hutiop tongtong, maralohon musu, pos rohangku, porsea do ahu, sai monang do ahu. Sai bereng hamu. Ate, ise songon inanta ni parsola Gratia on? Songon i? Ba minimal ma paragenda on sinungkun ate, alana isi do amanta. Ba do. Ia ngoluhon halak on do ende na i do na hudok. Ai anggo hata on kan nga luar biasa. Ho do sinjata di ahu, hatam ma hutiop, tongtong maralohon musu. Pos rohangku, porsea do ahu, sai monang do ahu. Abe amang, mulak ma da. Marbisnis ho, sai monang do ho. Amen. I ma, anggo bisnis i ni hata ni torgogo sora da lo. Memang. Jadi laho usaha pe, tiop ma hata ni Tuhan i. Saudara pasti hadir sebagai pemenang. Amin. I ma. Amsal 18 ayat 10. Nama Tuhan adalah menara yang kuat. Ke sanalah orang benar berlari, ia menjadi selamat. Bereng hamu nama. Pengamsal nga iakui ibana i. Nama Tuhan adalah menara yang kuat. Ke sanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat. Mangkatahatai ma hami nangkin dohot Pandita Simbolon. Boha do pangkilalaanmu dungkon i jati asi on ningku. Ala sama-sama jago do da ba jati waringin dohot jati asi on, ndang i do? Ba da tung ba dia dohonon da ba. Luar biasa do i jati asi on preses nami. Na ringgas-ringgasan jolma i son tu gareja inda ibana. Jadi tepuk tangan jo tu hamu ba. I ma, naeng dohononku, torushon ma. Au pe ingkon apresiasionku do i. Molo sai ringgas ro jolma tu parpunguan di tonga-tonga ni gareja. Minimal nga sai berbeda be i. Ate ndang i? Margaigai i gareja dohot margaigai i lapo, berbeda do? Nga pasti gareja martondi do i. Aha pe taho hata na kaluar, intor hatop ba i, Tuhan i ma mamasu-masu ate. Anggo i luar do, gogo do keadaan tuan nami. Inna onna do, anggo i gareja nga pasti berbeda. Abe nuaeng. Jadi torushon hamu ma kebanggaan ni panditanta i ba. Lalu Mazmur 91 ayat 4. Dengan kepaknya ia akan menudungi engkau. Salina da? Dengan kepaknya ia akan menudungi engkau. Di bawah sayapnya engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Aha be huroha? Molo dihatai di bawah kepak sayapnya inna. Hubayangkon do sada gogo ni sayap ni burung rajawali. Ini akan terbang ke mana pun, tapi dia memiliki kekuatan yang kuat untuk melindungi. Songon i ma. Di bawah kepak sayapnya inna, bereng hamuna santabi anak ni manuk i. Pintor berlindung do i tu suhi-suhi ni dia karuang-ruang na adong di bulu ni inongna i. Pintor ihophop buti. Songon i ma Tuhan i manghophop ho. Nga be. Jadi holan ro parsoalanmi, datanglah kepada Tuhan. Kepak sayapnya akan melindungi engkau. Amin. I ma na parjolo sian turpuk on. Na paduahon, Tuhan adalah keselamatanku. Debata do sipalua ahu. Sai bereng hamuna ma, ndang holan tembok dipangasahon Ibana. Ndang holan hagogoon ni angka batu i dipangasahon Ibana. Kekuatan tembok hanya media. Kekuatan apa pun yang ada di dunia ini, itu hanya media. Alai na tumangkas dia do? Debata do siboan haluaon. Ndang adong lobi sian i, ndang adong asing sian i. Yang mau saya katakan, Bapak, Ibu, dan Saudara, dunia ini boleh memiliki kekuatan apa pun. Tapi ingat, yang lebih kuat dari situ semua, i ma na nihatindangkon ni parpsalmen on. Debata do anggo siboan haluaon. Nga be, boi do ho tarunjun alani manang aha pe taho. Boi do ho terperangkap oleh karena apa pun di tengah-tengah kehidupanmu. Tapi ingat apa yang dikatakan oleh pemazmur ini. Tuhan adalah sumber keselamatan. Bereng hamuna hansit ni na tinaonna. Hujaha di hita ayat 5 na i da. Nunga pola dihaliangi angka ombak ni hamatean ahu. Huroha nga jonok ibana tu hamatean i, nga dihaliangi ombak i. Angka sunge ni hajahaton manonggoti ahu. Nunga pola dihaliangi angka rante ni banua toru ahu. Dilungkupi angka jorgong ni hamatean ahu. Ini beratnya penderitaan dia. Alai sian tonga-tonga ni na borat i, barani ibana mandok, Debata do siboan haluaon di ahu. Amen. Nga be, tu ibana ma hita marhaporusan. Ahu ndang huboto, evaluasi ma on di hita da. Banyak tokoh-tokoh yang superhero yang hadir di tengah-tengah dunia kita. Walaupun itu adalah tokoh-tokoh fiktif. Hugoari ma jo da Batman, Superman, Ultraman, Iron Man. Jala yakin dope ahu, godang dope tokoh-tokoh fiksi na asing na naeng ro. Semangat do hita manonton i? Semangat. Pintor manonton do amanta i dohot inanta i dohot dakdanak laho manonton on. Alai na hubereng sian i, inilah pertanda bahwa hidup kita sekarang ini adalah hidup yang sepertinya sudah chaos dengan berbagai tekanan hidup. Sehingga kita memimpikan ada seorang tokoh yang bisa menyelesaikan semua persoalan itu. Bereng hamuna ma, teknologi boi menyelesaikan? Ternyata tidak. Nga tabereng nantoari, holan ro Covid i, boha? Adong malo-malo teknologi? Ai sagaru sampe parpudi on ndang apala selesai dope ate. Ai do umbahen na sai godang dope hita marmasker. Jala ndang tarsalahon i. Paduahon, sai taandalhon ugamo inna. Bahkan lihat, orang beragama pun bisa ragu. Toho do manang na ndang, na rohana songon i. Jadi naeng dohononku sian i, sotung do naeng sahat hita tu angka keragu-keraguan na songon i. Jangan cari tokoh-tokoh fiksi yang lain. Jangan cari kehebatan-kehebatan apa yang lain yang ada di dunia ini. Mulak ho tu Debata. Amen. Holan Debata do siboan haluaon di bagasan ngolunta siganup ari. Na patoluhon ma, berserulah kepada Tuhan, sebab Tuhan akan mendengarkan seruan. Anggo haporseaon nama. Abe, khusus ma on tapasahat jo tu inang nyonya pandita almarhum Sihisar on ate. Inang boru Togatorop. Ndang targombarhon hami parungkilon. Alai ndang tardok hami tong manang aha. Alai jamita on ma sahat tu ho. Berserulah kepada Tuhan. Dan yakini, bahwa seruan pasti akan dijawab oleh Tuhan. Amen. Tu sude ma hita sapasahaton da. Tu sude angka na benar-benar gok parungkilonna nuaeng, khususna na di jabu. Apapun tekanan hidup yang kamu alami, di dalam iman, mari kita katakan bersama, berserulah kepada Tuhan, maka Tuhan akan menjawab seruan. Ingkon sahat do tusi. Hudok ma tu hita, ketika orang lelah, capek, tertekan, ada ahli yang menawarkan, carilah tempat sepi di alam terbuka. Lalu di sana lepaskanlah segala bebanmu dengan teriakan-teriakan. Hea do diloas hamu i? Laho ma iba tu pinggir ni laut. Pinagogo ma soara niba. Wah, ninna songon i. Laho iba manang na tu hutan, pinagogo soara niba. Katanya itu sangat menolong. Minimal membuang segala hal yang membuat kita penat. Melepaskan senyawa endorfin ninna dalam tubuh dan membangkitkan gelora semangat. Naeng dohononku, ternyata berteriak i adong do gunana. Jadi kalau tertekan, stres, berteriaklah. Alai holanonku pajamot, unang teriak-teriak torus. Molo berteriak-teriak ho torus, tong do sahit i. Tapi coba teriakkanlah apa yang ada dalam hatimu itu. Alai adong muse do songon on. Teriak gabe latah. Gabe angka na so sipakaluaron, dipakaluar sude. Hape simatuana isi. Tong ma hati-hati rupani. Artinya, saudara, yang mau saya katakan, ternyata secara sosial juga itu berpengaruh. Nantoari monang Indonesia di SEA Games, dungkon 34 taon sepak bola. Tong do ala ni teriakan ni parjati asi i. Menang, menang inna, monang. Jadi bereng hamu nama, teriakan itu bisa menggugah semangat, memberikan aspirasi, lalu memberikan dorongan-dorongan baru dalam hidup. Secara sosial. Apalagi ma secara haporseaon. Sagaru di hajolmaon on porlu. Apalagi ma di haporseaon. Hujaha ma di hita 2 Samuel 22 ayat 7 na i. Ketika aku dalam kesesakan, aku berseru kepada Tuhan, kepada Allahku aku berseru. Ia mendengar suaraku dari bait-Nya, teriakku minta tolong masuk ke telinganya. Dok gogo. Tapi ndang puas so holan mangkubit-ubit rupani songon on. Sai ninmu buti, dok, Tuhan, tu Ho ma hupasahat sude na hutaon on. Alai ingot ba, molo nga inanta stroke i jabu, ipaksa ho. Tong do ilalaonmuna hansit na di ilalana i. Alai naeng dohononku, puaskanlah. Pasahat sude. Biar Tuhan yang mendengarkan semua teriakanmu minta tolong itu. Bahkan dibereng hamu Jesus ta i, sian dia ibana berteriak? Kira-kira jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring, "Eli, Eli, lama sabakhtani? Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku?" Bereng hamu na, sagaru Tuhan i pe berteriak do sian ginjang. Sekarang berteriaklah. Apa yang membuat kau tertekan? Apa yang menyesah kehidupan? Berteriaklah. Mazmur 91 ayat 15 mengatakan demikian. Bila ia berseru kepada-Ku, Aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Amen. Jadi molo berteriak ho, didok pemazmur on, didok Tuhan i langsung melalui pemazmur, Aku akan menjawab. Amen. Alusan ni Debata do. Tuhan tidak asal janji, tapi apa yang dijanjikan pasti akan ditepati. Ndang gabe so pardulihononna ho, alai tangihononna do. Baru paduahon, Ia akan menyertai. Abe, nga dialusi, dongananna do ho. Anggo tu Kor Anugerah on ma on ate. Alana sai roha laho nangkiningan. Datanglah Tuhan, dampingi aku. Datanglah Tuhan, dampingi aku. Unang pola ragu ho, pos ma roham. Nda, unang sai jou-jou be na songon i. Ibana do mandongani ahu, nimmu ma. Papos ma roham. Tuhan akan mendampingi. Lalu Tuhan akan meluputkan. Abe, Dia jawab, Dia sertai, lalu diluputkan. Abe, mulak ma hita. Holan i ma na boi hupasahat marhite turpuk on. Ndang adong na so boi adopan di bagasan portibi on. Tapi cuman saya ingatkan, Tuhan tidak pernah berjanji agar seluruh persoalanmu hilang. Alai didok Debata, tangihononna do sude angka joujou. Pasahat ma tu Debata, boha pe maol ni ngolu, Tuhan akan menjawab, bahkan akan meluputkan engkau dari seluruh sengsara dan pergumulan hidupmu. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan. Di hatam na paingothon hami marhite pemazmur, dirujiruji ibana pardalanan ni ngoluna. Gabe barani ibana mandok sada pengakuan di bagasan ngoluna. Ho do Debata, gunung batu haporusan. Diadopi ibana angka na maol, tung Ho do na paluahon ibana. Jala Ho do pangalualuanna, kepada Tuhan dia berseru. Dan Tuhan juga menjawab seruan minta tolongnya. Asi ma roham Tuhan, lopokhon ma i di hami ganup. Godang na huparungkilhon hami, godang na hutaon hami, secara pribadi maupun di tengah-tengah keluarga. Alai marhite hatam sadari on nunga paingothon hami. Ketika kami ada dalam kesesakan seperti itu, kami hanya mau datang kepada Tuhan. Sebab Tuhan adalah gunung batu dan perisai bagi kehidupan kami. Tuhan adalah benteng keselamatan, perlindungan bagi kami. Alusi ma joujou nami ganup. Molo adong marungkil ala ni sahit, lehon gogo di ibana mangadopi sahitna. Molo marungkil secara ekonomi, dongani ibana Tuhan, songon hatam. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Sebab Tuhan akan membawa kami ke padang rumput yang hijau dan ke sumber air yang tenang. Papos ma rohanami mangula angka ulaonnami. Ndang adong na boi manorati hami. Alai hamonangkononnami do i ala Ho Debata mandongani hami. Tuhan bukan hanya menyertai, tapi akan meluputkan dan memenangkan kami. Asi ma roham, hamonangkon ma tu ngolunami Tuhan. Bagi orang-orang muda, tolong Tuhan, dalam perjalanan hidupnya, jangan gampang putus asa untuk terus memenangkan kehidupannya, menjadikan Tuhan gunung batu dan perisai bagi kehidupan, perlindungan. Sehingga dengan iman, mereka akan memperjuangkan perjalanan kehidupannya ke depan. Rap Ho ma nang huriam on, secara khusus inanami pandita, nang Nyonya Pendeta Hisar Simarmata, boru Togatorop. Paborhatonnami ma nasida sian sude angka ulaon na saleleng on na niula ni pandita almarhum Simarmata. Ho ma na mandongani mangurupi ibana. Ho ma gabe gunung batu. Ho ma gabe haluaon. Tu Ho ma ibana marhaporuson. Biarlah dia terus berseru kepada Tuhan dan yakin bahwa Tuhan akan mendengarkan seruan. Ndang mandele. Alai marhagogoon ibana. Marhamonangan di bagasan ngoluna. Pasupasu ma keluarga besar Togatorop dohot keluarga besar Simarmata. Asa torus di bagasan lomo ni roham. Tung mangasahon Kristus Jesus rap Ho ma hami Tuhan. Amen.